Anhte a Madu Yesu Hkristu hte Kawa Karai Kasang kaw na ngwipyaw ai hte chyeju akyu ara gaw, ahkying aten jaw nna Karai Kasang a mungga hpe hkam la nga ai, tsawra ai, Hkristu hta kamsham ai, kanu kawa ni, kahpu kanau ni, yawng mahkra hte a ntsa hta e tutnawng e hpring tsup nga u ga. Dai mungga hpe aten jaw let, hkam la marang hta mung, dai ni asak hkrun lam hta grau nna, dai Madu a mai kaja ai lam, hkum tsup ai chyeju, matut matut na hkam la lu u ga, ngu na, yawng hpe e akyu hpyi dat ya ai hku re. Anhte mungga hkam la na matu, ga baw hku na gaw, yawng mayawng kaw na hkye la ai wa, ngu ai ga baw hta anhte rau sha Karai Kasang a mungga hpe e n-gun chyawm la ga. Shawng nnan Chyum daw hpe hti mayu ai, Shakawn Kungdawn laika daw kaba 34 kaji 18, 19 hpe hti na re. Yehowa gaw myit maku taw ai ni hte ani sha rai nga ai rai nna, wenyi htum mat ai ni hpe hkye la mu ai. Dingman ai wa gaw ru tsang law law hkrum nga timung, Yehowa shi hpe nlang hta na mawai la nu ai. Asak hkrung ai Karai Kasang a chyum mungga re na la le ntsa, Chyoi Pra Wenyi Karai Kasang gaw matut na shaman let, ndai mungga hpe grau na chye na shangun u ga. Yang gaw, dai ni anhte kamsham sai Hkristan ni a asak hkrun lam hta rai timung, kalang marang dai ni anhte kaw myit daw myit hten ai aten, myit ru ai aten, yawn hkyen ai aten, myit maku taw ai aten ni, dai ni anhte kaw nga chye re. Dai gaw, anhte kaw ning re byin wa aten hta, dai ni anhte kaw hpaw ra ta, hkam jan lu na atsam ra. Dai majaw, dai ni Karai Kasang gaw anhte hpe e ning re ru tsang hkrum ai ahkying aten hta rai timung, myit maku taw ai aten hta rai timung, lam shagu hta anhte hkrat sum ai aten hta rai timung, anhte hkam jan lu na matu, Karai Kasang gaw anhte hpe galoi mung n-gun atsam jaw taw nga ai, ngu hpe e tsun yu ai. Yang gaw, dai ni anhte na asak hkrun lam hta e, anhte ning rai na ru tsang ai lam gaw, hkrum ai aten hta gara hku asak hkrung na. Yang dai ni anhte Hkristan ni a asak hkrun lam hta e, ru ai yak ai, dingbai dingna, yak hkak ai tsin-yam tsindam, amyu myu anhte hkrum sha na re, hkrum sha chye anhte hta. Rai timung, ning re ai ahkying aten hta e anhte n-gun n yawm ai sha, makam hta shajat nna, makam hta shangang nna, bai ta ting let, n-gun bang let anhte matut matut nna, Karai Kasang gaw anhte se shang na matu re. Dai yang gaw, anhte Chyum laika kaw yu ai shaloi, kasa ni na asak hkrun lam hpe yu ai shaloi, kasa ni gaw Madu Yesu Hkristu a mai kaja ai lam ngu ai kabu gara shiga hpe shanhte ni hkaw tsun ai, sakse hkam ai, ndai lam ni hpe shanhte galaw taw nga ai shaloi, shanhte gaw amyu myu rai yak hkak jam jau ai tsin-yam tsindam amyu myu shanhte hkrum sha i, hkrum sha re. Ning re tsin-yam tsindam hkrum ai lapran kaw rai timung, shanhte n-gun n yawm ai i, mu lu ai hkumhkrang de machyi hkrum ai rai timung, n mu lu ai wenyi hta gaw shanhte galoi n machyi ai. Dai majaw galoi mung n-gun hpring hpring hte byin nga ai mayak manghkang tsin-yam tsindam ni hpe e hkam jan let, matut na shawng de e shanang sa ai ngu hpe, dai ni anhte mu lu ai, anhte mu lu ai. Dai majaw gaw, dai ni Madu Yesu Hkristu hpe yu ai shaloi mung, Madu Yesu Hkristu mung, anhte yubak lu ai shinggyim masha ni hpe hkye la na matu, hkye hkrang la ai amu magam bungli hpe shi galaw shaloi, shi hta e amyu myu re ai mayak manghkang tsin-yam tsindam law law shi hkrum ai. Rai timung, ning re lapran hta, dai ni Madu Yesu Hkristu gaw hpang de htinglut mat ai lam n nga, hkrit mat ai lam n nga. Hpa majaw ta ngu shaloi, hkam jan lu na atsam, Kawa Karai Kasang jaw da ai. Dai majaw shi gaw, byin wa ai lam yawng mahkra hte, gara hku mi byin yang byin wa, hpa mi byin yang byin wa, nambat langai Kawa Karai Kasang hte aten la ai, Kawa Karai Kasang hte shi ga shaga ai, ya na hku yang anhte akyu hpyi ai. Akyu hpyi nna sha, magam bungli lam yawng mahkra hpe gade yak hkak ai kyin dut ai lapran gaw rai timung, chyeju san san hte shi hkye hkrang la ai amu hpe ngut kre ga galaw wa re. Dai zawn sha, kasa na asak hkrun lam hta mung, jam jau ai lam amyu myu hkrum sha, Chyam jau na amyu myu hkrum hkra, nlung de kabai ai mung hkrum ai, htawng kaw rim bang ai mung hkrum ai, atup abyen ai mung hkrum ai, mu lu ai lam hta mana maka chyam jau hkrum ai ni. Ning re ai lapran hta rai timung, dai ni kasa ni gaw Yesu hpe galoi mung n nyet kau ai, shanhte makam hta n yawm mat ai. Dai hku byin makang, yak hkak chyam jau ai lam law makang, makam hta kaba wa makang rai nna, dai ni shanhte shawng lam de, sasana lam hta shanhte nden marai hpring ai de, daw jau mat wa lam hpe, dai ni anhte mungga hta hkam la lu ai. Shanhte a daw jau ai lam, shanhte a shakut shaja ai lam, Karai Kasang hpe tsawra ai myit hte shanhte matut na shawng de shanang sa wa ai shaloi, dai ni anhte ni du hkra, Karai Kasang a mai kaja ai lam ngu ai kabu gara shiga hkye hkrang la ai chyeju hpe anhte lu la ai lam re. Dai majaw gaw, dai ni anhte kamsham ai kashu kasha ni mung, hkam sharang nna, lam shagu hta, lam shagu hta e hkam sharang nna, yawng mayawng kaw na hkye la lu ai Karai Kasang kaw anhte manoi let, n-gun la let, sak hkrung na matu re. Dai gaw, ndai chyum mungga gaw, myit sha anhte hti ai gaw, yu ai shaloi, kaning re ai mabyin, lawng lam ni hpe anhte mu lu a ta, nga yang gaw, Yehowa gaw myit maku taw ai ni hte ani sha rai nga ai rai nna, Karai Kasang gaw anhte hte ani sha rai nga ai. Dai majaw, anhte yak hkak chyam jau ai lam hkrum wa shaloi, anhte na asak hkrun lam hta e, kamsham ai kashu kasha ni hta e, Karai Kasang n mu kau dat nna, Karai Kasang n chye kau dat nna, Karai Kasang yu shalai kau dat nna, Karai Kasang n dum ai sha byin mat wa ai lam ngu ai hpa n nga. Yaw shada lam n nga sha byin wa ai lam ngu hpa n nga. Dai re ai majaw gaw, anhte na asak hkrun lam hta, kaning re lam ma byin yang byin u, hpa mi byin yang byin u ga, Karai Kasang gaw nang hte ngai hte ani sha nga nga. Yak hkak chyam jau ai lam hkrum shangun ai ngu ai gaw, dai ni anhte na asak hkrun lam ni, ningkam langai bai anhte tsaw wa na matu, rawt wa na matu, lung wa na matu, anhte hpe lakang htan ya re. Dai majaw, ndai yak hkak chyam jau ai lam ni anhte hkrum ai re. Jawng lung ai ni, san poi htai ai ngu ai n nga yang, shanhte ni tsang bai lung wa na ngu, gara hku n mai byin ai. Dai majaw gaw, tsang bai lung wa na matu gaw, ya nga taw ai tsang ningkam ndai hpe awng hkra, anhte htai ra. Dai majaw, kamsham ai kashu kasha ni, dai ni anhte Hkristan asak hkrun lam gaw, shani shagu anhte san poi htai ra, shani shagu anhte htai ra ai. Grai nga, hkam sharang ai, tsawra ai, madat mara ai, mara dat ya ai, shada hkungga la ra ai, shada da manu shadan ai ngu ai ndai ni, sadi dung ai ngu ai lam ni, tinang myit hpe hkang lu ai ngu ai lam ndai ni, anhte shani shagu anhte htai ra san poi re. Ndai lam ni hpe anhte lai di na matu, anhte kaw san poi ngu ai mabyin mayak manghkang amyu myu du wa mai ai. Rai timung, ning re ai lam ni gade mi du yang du wa u ga, Karai Kasang n chye na byin wa lam hpa n nga. Yoba na asak hkrun lam gaw yu ai shaloi, Yoba lu tawn ai sutgan kashu kasha yawng mahkra, lani mi kaw sha yawng atsai awai mat mat ai, ma mat ai. Ndai gaw hpa majaw ndai mabyin shi kaw du ai ta ngu shaloi, ndai ningkam hpe, ndai tsang hpe shi hpye htai awng dang ngut ai shaloi gaw, htam lahkawng shaman chyeju bai hkam la na lam rai nga ai. Dai majaw gaw, dai ni anhte na asak hkrun lam hta, yak hkak chyam jau ai majaw, anhte myit maku daw ai aten nga na re. Rai timung, anhte dan hku myit maku daw na zawn nga hkam sha wa shaloi, yawng mayawng kaw na anhte hpe hkye na sai. Dai Karai Kasang gaw Yesu hpe anhte myit dum ga, Karai Kasang hpe anhte myit dum nna, dai Karai Kasang a mungga hta, makam hta anhte shangang let, anhte hte rau galoi mung ani sha nga ai Karai Kasang hta matut na anyin se shang wa ga. Karai Kasang gaw anhte hpe galoi n kabai da ai. Nambat langai, Karai Kasang anhte hte galoi mung ani sha nga nga ai. Matut na mungga hta bai yu ai shaloi, dingman ai wa gaw ru tsang law law hkrum nga timung, Yehowa shi hpe nlang hta na mawai la nu ai. Nlang hta na mawai la ai. Dai majaw, Madu Yesu Hkristu gaw anhte hpe htani htana si ai ngu ai ngarai kaw na lawt na matu, htani htana asak lu na matu, ndai langai sha na matu anhte hpe hkye la n re. Anhte kamsham ai kashu kasha ni a ra mara yawng mahkra kaw na, anhte hpe hkye la sai, yawng mayawng kaw na anhte hpe hkye la sai, nang yak hkak ai kaw na mung hkye la sai, chyam jau ai kaw na mung hkye la sai, matsan ai prat kaw na mung anhte hpe hkye la sai re. Machyi makaw kaw na mung anhte hpe hkye la sai. Dai majaw, yawng mayawng kaw na shalawt ai Karai Kasang re. Dai majaw, dai anhte hte rau ani sha nga ai Karai, yawng mayawng kaw na hkye la lu ai dai Karai Kasang gaw, dai ni anhte na asak hkrun lam hta hpa bai bai tsun da da nga, dingman ai wa gaw ru tsang law law hkrum nga timung, dingman ai wa ngu ai Karai Kasang a mungga hta tsap let asak hkrung nga ai dingman ai wa hta mung, ru tsang law law hkrum chye. Dai majaw, dai anhte hte rau ani sha nga ai Karai, yawng mayawng kaw na hkye la lu ai dai Karai Kasang gaw, dai ni anhte na asak hkrun lam hta hpa bai bai tsun da da nga, dingman ai wa gaw ru tsang law law hkrum nga timung, dingman ai wa ngu ai Karai Kasang a mungga hta tsap let asak hkrung nga ai dingman ai wa hta mung, ru tsang law law hkrum chye. Rai timung, dai ru tsang law law hkrum timung, Yehowa shi hpe nlang hta na mawai la nu ai. Haleluya! Dai ni anhte na asak hkrun lam hta ndai gaw ahkyak dik rai sai. Karai Kasang anhte hte rau ani sha nga ai, anhte hte ani sha nga na yu, sha yu taw nda n re, anhte hpe nlang hta na mawai la sai. Ru ai yak ai, chyam jau chyam hkau re lam law law kaw na, anhte hpe mawai la sai re, mawai la sai re. Dai hpe anhte galoi mung myit dum ga, galoi mung myit dum ga. Ya dai ni mungga hkam la nga ai, tsawra ai Hkristu hta e nu wa hpunau ni hta, yak hkak chyam jau ai, kyin dut ai, kalang marang mahtai tam yang mahtai n mu ai, na zawn re na hkam sha ra ai lam ni, law law anhte kaw nga na re. Myit maku daw ai aten anhte kaw nga na re. Gara hku mi rai yang rai taw u ga, anhte na asak hkrun lam hta e, ndai ru tsang ai lam law law anhte hkrum sha chye na, hkrum sha mai ai, hkrum sha wa na re. Rai timung, ya dai ni mungga hkam la nga ai, tsawra ai Hkristu hta e nu wa hpunau ni hta, yak hkak chyam jau ai, kyin dut ai, kalang marang mahtai tam yang mahtai n mu ai, na zawn re na hkam sha ra ai lam ni, law law anhte kaw nga na re. Myit maku daw ai aten anhte kaw nga na re. Gara hku mi rai yang rai taw u ga, anhte na asak hkrun lam hta e, ndai ru tsang ai lam law law anhte hkrum sha chye na, hkrum sha mai ai, hkrum sha wa na re. Rai timung, ning re ru tsang law law hkrum sha wa rai timung, anhte hpe Karai Kasang gaw yu shalai kau ai n re. Anhte hpe n mu na ma n re. Dai majaw, ning re mabyin kata kaw na, nlang hte kaw na Karai Kasang gaw anhte hpe hkye la sai. Karai Kasang anhte hpe hkye la sai, anhte hpe mawai la sai nga yang, anhte hpa naw tsang ra na? Yak hkak chyam jau ai ten hta mung anhte hte rau rai nga, pyaw ai ten hta mung anhte hte rau rai nga, htang kaw na, yawng mayawng kaw na mung anhte hpe hkye la sai wa re. Anhte hpe n hkye la na kabai da ai, n nga. Nang kaja wa Karai Kasang hpe kamsham ai, ngai kaja wa Karai Kasang hpe kamsham ai, mungga hta manoi ai, kaja wa mungga hta anhte tsap nga ai, dingman ai lam hta anhte hkawm nga ai nga yang, nang hkrai sha galoi n re ai, ngu hpe mungga hte n-gun ra. Anhte hte rau, dai Madu Karai Kasang gaw galoi ani sha nga ai, hta n-ga na, yak hkak chyam jau ai, tsin-yam tsindam ru ai, yak ai lam amyu myu, dai nlang hte hta na anhte hpe hkye la sai re, ngu na mungga hte n-gun jaw mayu ai. Dai majaw, anhte a ru tsang ai lam ni, anhte myit hkrit lit li taw lam ni, anhte a yawn madai taw ai lam ni hpe, dai ni Madu hpang de la sa wa ga. Nang hte ani sha nga nga ai dai Madu Karai Kasang gaw. Dai majaw, nang hte ani sha nga nga ai dai Karai Kasang hpe, anhte a mayak manghkang yawng mahkra hpe wa tsun dan ga, shi hpe wa ap kau ga, nang shum gun tawn da. Nang gun tawn da yang, nang sha li na re, ngai sha li na re. Dai majaw, ndai ru tsang ai lam yawng mahkra hpe, yak hkak ai lam yawng mahkra hpe, Yesu hta ap da u. Dai Yehowa Karai Kasang gaw anhte hpe dai nlang hta na anhte hpe mawai la sai re. Dai majaw, dai ni anhte langai hprai mung, dai Madu a mawai la ai kata hta lawm nna, dai Madu hte rau galoi mung rau asak hkrung let, lam shagu, lam shagu, lam shagu hta, Karai a man, shinggyim masha a man hta arawng lu myi man pa nna, Karai a hpung shingkang hpe shatan shadawng lu ai asak hkrung lam hta, anhte hkawm sa ga, ngu na, mungga kadawn mi hte n-gun jaw ai, mungga hkam la sai tsawra ai, Hkristu a hpunau ni yawng mahkra hte a ntsa hta, Chyoi pra ai Wenyi Karai Kasang gaw matut na shaman let chyeju jaw ya nga u ga, yawng a ntsa dai Madu a chyeju gaw tut nawng e hpring sup nga u ga law.